Mienh muoz-doic yie mbuo mingh zorqv hnaangx nyanc loh. Mbuo naaiv jangx nyei dorngx naaiv, ih zanc nqaang sou jienv nyei number nyei wuov dorngx naaiv yie mbuo nyanc hnaangx aqv. Dorh caux yie mbuo mingh nyanc hnaangx, zorqv yie caux zuqc mienh muoz-doic. Hnangv bieqc gu'nyuoz mangc gaax yie mbuo nyanc hnyouv oc. Mangc oc. Mv zeiz hungh hec oc, yie mbuo nyanc naaic gitv dapv nzuih oc. Yie mangc gaax, mangc gaax. Bieqc gu'nyuoz mangc maah. Mangc gaax. Mangc jomc m'zing aqv, mienh muoz-doic, wuov bung mangc jomc m'zing aqv, mbuo mangc gaax maah. Mangc jomc m'zing meih biei biaa dauh. Wuov gengh camv yoc, jiex naaic mv deix gorngv oc. Mangc gaax. O, maaih nyei, wuov camv nyei, camv nyei, camv nyei. Mangc gaax, mangc gaax ninh mbuo. Naaiv a'jang naaic, a'jang naaic, gu'nyuoz naaic bieqc yietc nqanx hnamv beiv ga'nyiec caux maaih i nqanx mienh wuov. A'jang naaic, mingh mangc naaic, yie zungv nzengc gu'nyuoz maiv dorngx zueiz hnangv lorqc. Maaih ninh mbuo sou oc. Maaih ninh mbuo sou. Bieqc daaih gu'nyuoz biauv dongh mienh muoz-doic hitv naaiv. Yaac ndiev taux mba'zorng nyei nyanc nyanc. Nor yie haiz hnyouv sie. Hnyouv sie mienh muoz-doic. Dangh yie mbuo zorqv lai zorqv hnaangx deix yie mbuo nyanc. Nyanc beuv liuz naaiv yie mbuo zuqc nzuonx norm mborqv zuqc naaiv. Ndaang orqc, ndaang orqc. Domh ndaang mbiaih sui wuov. Yaac nyei oc. Mbuo mangc gaax jiex wuov, mangc gaax ninh mbuo jiex deix. Aqv jienv wuov. Aqv zuqc aqv jienv. Yie gapv norm yaac, yie nyanc duqv, yie mangc zorqv norm gaax. Yie mbuoqc se gaax. Mv nzunc taux lai oc, mienh muoz-doic. Mv deix naaiv nyungc hiuv. Mangc gaax lai nzangc nzangc. Lai nzangc nzangc. Same thing, huh? Same. Lai nzangc nzangc. Nyungc naaiv, haaix nyungc naaiv? Naaiv mienh muoz-doic, gorngv meih mbuo mv oix nyanc orv naaiv nyanc ngongh oc. Haiz aqv. Yie naaiv yie liemh ngongh liemh orv nyanc, gorngv meih deix siouc mv duqv orv naaiv nyanc ngongh. Nyei aqv, daaih zorpc nzengc aqv. Zorpc nzengc aqv. Naaiv caux naaiv dongh wuov mv zeiz. Buatc ndorm deix jienv loh. Buangv nzormc loh. Buangv nzormc loh. Yie mv baac korv mv deix naaiv. Buangv loh. Ziangx loh, mienh muoz-doic. Mingh lorz dorngx zueiz leiz nzuonx aqv. Mienh muoz-doic nyanc hnaangx oc. Nyanc hnaangx kuv yaac kuv, nyanc njiec ga'sie mingh gengh kuv. Camv gaax mienh muoz-doic mangc gaax naaiv. Buangv dieh nzengc. Buangv dieh mienz dieh nzengc. Maiv dorngx zueiz. Mv baac saam niaa. Daaih gauh dingx laaih nyei oc. Yie mv maaih lorz mv buatc auv jiex haaix mv. bun mbuo mangc daaih. Mv ziux mbuo yaac mv buatc. Ziux buatc, ziux mv yaac meih mbuo gorngv heix mingh mbuo. Mv lungh nzeix lorqc, mienh muoz-doic, lungh ndiev naaiv zorng suonc-suonc maaih dauh hemx. Zouv lai naaic kuv maaih dauh hemx. Daaih gorngv kuv gau daic naaic hemx mbuo aqv, maaih dauh gorngv aqv mv benx nyanc. Mbuo yiem nyungc, mienh muoz-doic, mbuo yiem nyungc ga'ndiev maengx. Yiem nyungc ga'ndiev maengx nyanc mbiauh daic mienh maiv zuqc gamh nziex nyungc. Duih mbiungc daaih zuqc mbuo aqv. Muoz-doic zoux nyanc hnaangx, gorngv waac camv, zoux nyanc hnaangx. Nyanc hnaangx nyanc beuv. Nyanc bun jieqv lorqc hnangv. Nyanc mv dongh, nyanc gau nzengc mv dongh. Mangc mbuo dingh nor gitv mbuo daaih laengz zingh mbuo guangc zoux mangc. Ih hnoi daaih naaiv nyanc ninh mbuo wuov, Yesu cuotv seix zipv nyei hnaangx, kuv gau mv baac mbuo mangc mienh dauh dauh hingv zaangc mangc jangx baengh orn nyei maiv zeiz mv naaic.